pismu, no, pa teči gumija, folk ne zna metati v smeti. Ti kaj pomaga? Ready? Steady. Ja, res mi je fino, poglej naju. Random greva na morje. Ni čist random. Fotro peleva avto. Dobro, no, fotro peleva avto. Ampak je fajn, a ni? Vreme je cool, toplo je, cel dan je pred nama. Ej, a si vzel tiste evre, ki sem jih pustila v predsobi? Skoraj siguren sem, da sem jih. Ti kar počak, takoj bom. Zdaj sam tankam, a bi kaj sladkega? Mogoče pa res, kakšen sladoled, a? Okej. Ej, to sem si pa zmer želela, brisati šipe na črpalkah. Samo to smela pa visoke cilje. Dober dan. Dobar dan. Bo to vse? Pa še 9. Zbirate naše nalepke? Ne.
Očitno sem pozabil tiste evre. A se hecaš? Zgleda, da sem sam pogledal, ampak vzel jih pa nisem. Ampak imam pa ta malo denarca s sabo. Vse bova imela dost. Včeraj sem bil na bankomatu in po moje za vlak bova imela, ampak kalamare bova mogla pa preskočiti. Lej, tamle bom ustavil. Čez 15 minut bom nazaj, če fotar ne bo kompliciral glede avta. Prav, najbrž bom šla do plaže. Poklič me. Očeta pozdrav. Okej. O, živjo. Živijo. A si mi dolgo časa čakala? Niti ne, malo sem čufotala. Kako si pa vedel, kje me najdeš? Pa se veš, kaj pa kaj najbolj všeč. Si vdal avto, sva zdaj frej. Sem oddal, ja. Sem edina najina skrb je, da ujameva vlak. Spa pa kar pejva. Na pejva.